Tu galères à t'endormir? Je te montre une brume relaxante, 100% naturelle, à faire en 2 minutes chrono. 10 gouttes d'huile essentielle de lavande vraie, une cuillère à soupe d'alcool et de l'eau minérale. Un petit flacon, verse l'alcool dans le flacon, ajoute les gouttes d'huile essentielle et complète avec l'eau minérale. Et secoue le tout. Tu peux maintenant vaporiser sur ton oreiller ou ton pyjama. Résultat, une brume relaxante qui t'aide à dormir partout. Le train, l'avion, l'hôtel. Tu veux d'autres recettes DIY? Like pour me soutenir, abonne-toi pour ne rien louper. Dis-moi en commentaire si tu as testé cette brume et retrouve la recette complète et plus d'astuces sur mon blog, le lien est en bio.